Là, à soir, je me suis fait voler ma ceinture par un petit clin comme arbitre en plus. Il vaut pas cher. Puis je dis, il donnera pas cher au prochain. Parce qu'il va être dans le combat, le petit clin. Avec le Chris, puis votre nouveau champion qui a besoin des autres. Mais je te garantis qu'ils vont payer le prix. Parce qu'ils vont avoir moins dans le ring. Puis pas n'importe qui, là. Le rebelle, le prochain show. Ils vont payer le prix. Puis je vous le garantis. Ça, c'est clair? Le 21, c'est ça la joke. 1, 2, 3 culs à voter. Puis, je suis prêt en crise. Ça va aller mal. Je vous le dis, ça va aller mal. Je t'ai curé. C'est toujours des histoires. Mais là, je vais y régler les histoires à NGR. Une fois pour toutes. Puis ton champion m'a le montré c'est quoi, moi, de la lutte. Puis je vais le